Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ehóno báiyain ókkol Arsare support gorór, giya gorór, e tuáñrattú buzá foribó. Buzá mani, ibá Arsa mani hondilla hoilé, ze honó musolmanor ókkolore maribólla buli tará uiththé de. Zedúggun manúic, noó de manúic ókkolore elzam lagai lagai mari félaiye tará. Itará, hé, itará ekkán kintu ekkán ham goré ki hoilé, kucak ókkol findi findi, bazu findi findi, fothó mari mari mari, átiyar hoggúa loi aró enting gorí gorí aró tará aró cúde cúde dabuli banai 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 gorí, toi tará fothó marar maze lombor foijjé tará. Duniyat maze honó uggúa manúic, uggúa maincóre mare de manúic óile, tui uggúa zodi honó uggúa maincóre mar goddé óile, manúic ibár góror duare zai aró, tui laçi thaçi loi zai aró, yá maze enting gorí aró tui manúic ibáre mari faribá zindigi? Dure honó mikká zongolot zai aró fothó fothó mari aró zai toré ene mari de hoi faribó kintu. Óto zai faribó né? Toi yá, yá, itará fothó mare de bas, hool loi fothó mare de. Átiyar loi fothó marer, eng gore gore. Gom maincé honódin abas diya di mare de maincé endilla fothó mari tákibo, eng goribo, giya goribo. Bas tará zedin niki nile din añí hoiyá ne selel lage maincór loi añí bolo zore. Ar tará ze honó maincé añí selel lagailam. Itará zodi honó ekkán bála ham gorí faille, añí din dila taráre hadiya diban hoilam. Aijjattí ho bosór agor zedin ibá niyóille edin. Ar noile fúni aiccó, sai aiccó na, hoi aiccó na, sogolot hoile. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumla samiin hadarat, mashayikh, asatiza, mashaikh ókkol, muhibbin, onora ken asó, gom tom asó? Oiyan tuáñrar mashafe, mastor ofisafe beci cúndor ze ekkán kimoti hotá hoiye. Yián óilde Arsar fartir dara añárar Rohingyar honó ekkán serena faida no gore, no goreró, gorí no faribó. Yián kúlasa. Toi e mozur uore añí ekkán kissú hotá hoitam saidde. Honó koumor uore zodi Allah naraz ó, córiyotor hélaf ham goille, córiyotor loi hórdormi goille, tejawuzat goille, córiyot moto no solile, Kuran hádis moto no solile, koum íbar uore Allah naraz ó. Allah naraz óile Allar torfottún azab de koum íbare. Toi añára lela gorí saiyóre, tahkik gorí saiyóre dekídde, añára Rohingya koumor uore zedún tonzim asé, ARSA, ARSU, oinno oinno party eriya, zedún party, samne tu uçíbo hoddé ino, ín Allaró azab añárar koumor uore. Toi yián to ekkán hotá uçí aiyédde, illa decór bútottu honó uggúa Allar bonda, Allar, yáni nekkar manúic zodi aiyédde óile, íbar dara mumikká kamiyab ónor ehtemal asé, endilla ekkán hotá hoiyé mashafe. Yiánor juwab óilde, Allaró nekkar saleh manúic Allaye honó halotor mazé no dibó, zetún foijjonto añára nize nize thík ói no zagói, añára córiyot moto no soli. Añára nize nize zetún foijjonto thík no ói, eslah no ói, etún foijjonto Allaye nekkar saleh manúic no dibó, añárar decór mosola yián hól goríbolla. Toi one hontí faila, kengóri hoila hotá yián, bála manúic no aibó, tar baade añárar koumor mosola hól goríbolla, zetún foijjonto añára eslah ói no zagói, añárar koum thík ói no zagói, en hoile to hotá yiánor dolil asé né? Naam. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif or mazé formar, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له." Ayat wadeh, foriskar. Honó koumor uore zodi Allah naraz óde óile, azab dede óile, e koum íbaye nize nize zetún foijjonto eslah ói no zagói, tobdil ói no zagói, halotor tobdil no gore, etún foijjonto Allaye ze azab ziyán diye, azab tuli no ni zaibo goi. Sori nos. Etolla yián to uggwá sual foredde, Hóde añára, yáni, bála ham gorír de no né, nomás forir, dua forir, ruza rakír, sodka gorír, añára guná honti gorír? Añára guná gorír de ín de no dekír. Allah añára kiyólla naras óibo añáralla? Añára to bála ham gorír. En hoiyóre zodi honikka sual gore, kintu añárar ham ziyán gorír yían Kuran hádis moto no solir, foila sátor mazé añárar moulovi ókkol. Añárar olama ól, moulovi ókkol córiyot moto nái. Etolla buliyóre pablik ó olama ólor torde torika loi ítarar kamanor uore tará soler, ítarar kaman zin asé ín córiyotor muwafek no. Tóile ehón hás gorí e cór ibá aiccé de hontí, moulovi ólor intin. Añára mastor sáb ókkole hámica hoó de moulovir name kolonko. Zedún bedat, cirik asé, bekkún moulovi ókkol ere. Córiyot tara ham zin asé, bekkún moulovi ókkol. Noóile onora só, zoutukor mosala, zenar mosala, kotolor mosala, jehadolla fotowa diyar mosala, bekkún moulovi ókkole gorédde. Jehador mani uddá no buzé, hote jehad foroz óiye de, toratori zo. Uggwá manúic óre Mogol loiyóre, ki óiye, miliyóre de asé lorai gorer, Moge Moge maramari diye, kafere kafere, dol uggwá zai de ek kafer dolor mazé giyé, zaiyóre de asé, kafer loi maramari diye. Ére manúic uggwá mori giyé, hote ibá cóhid ói giyé de. Hote hone hoór, moulovi ókkole fotowa der. Hon moulovi, ó moulovir name kolonko. Toi endilla uggwá jehad asé niki ze córi jehad ówa foribo manúic cóhid óibolla? Toi ehón endilla endilla fotowa der de hone moulovi sáb ókkole, zoutukor, zoutuk lodde hone, der de hone moulovi sáb ókkole, zoutuk loibolla fotowa der de moulovi sáb ókkole, kuittai, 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 montek nelai nelai. Ehón añára tuaisa sinta goittó sailé, añára córiyot moto no soli, bekkún ebbe ek cette endilla giyé de, moulovi sáb óite loiyóre, awam óite loiyóre bekkún. Zehetu córiyotor uore no soli, Allah naras óiye. Allah naras óiye, e party tonzim monzim zun asé, bekkún Allah azab hísabe musallat goijjé de añárar uore. Añára zetún foijjonto halot tobdil no gorí, etún foijjonto Allah azab tuli no ni zaibo goi. Añára bekkúnore Allah taala añárar halotore tobdil goríballa, córiyot moto soliballa Allah bekkúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar macayekh, murubbi ókkol, ahbab ókkol, onora ken asó, gontom asó? Beci muhim, zoruri, noiya hóbor, important. Hizbullar intin, Hizbullattu zedún bála bála ostro ókkol, sawarikh ókkol asé, muiddat eriya, larair. Ín bekkún Middle East hoódde nofokor bútore. Zendilla Gazzar mazé mujahidin ókkole goijjé, Hizbullah yó zominor nise ziín ítara mukawama gorér, maradara gorér, uttottú marer, ín bekkín zominor nise hoódde. Ítara sura ókkol loiyóre supply gorér, Israilore der en hoór. Dor lagar diri nai, mani tuáñra zeto kisimma goríba gorógoi, añárar keñcor dólla no faibá hoóde maincé, iya, yendilla ítarare, yáni tuáñrar ki tahajjo de añárare en goijjum, on goijjum, tuáñra añárar kissú gorí no faribá, añárar kissú ekkán keñcor dólla no faibá, añára kin bekkín meçir bútore hefazot gorí raikki, en hoiyóre elan gorér Hizbullaye. E fidiyo yíanor mazé onora sailé incállah mukammal tafasil buzí faribá, zetará Arobi zano. Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Ó añárar murubbi ókkol ken asón? Islamic jihad, córi jihad hare hoó? Cis yián Filistinor mazé mujahidin ókkole fura world ore dehár. Hás gorí musolman ókkolottún ibrot hásil goron zorurot. Hakiki jihad hare hoó? Córi jihad hare hoó? Yián aijja Filistinor mazé mujahidin ókkole fura world or mazé cis yián forkac gorér, zahér gorér. Hondilla buli hoilé, aijja Israile hás gorí Amerika, Bortaniya, Frans, Almaniya, veto power ola hókumot un mili Gaza ekkán, trench ekkán zaga yiánor mazé aijja tosmas gorí félaiye. Sitto cán gorí félaiye. Hono ekkán sis baki no raké, no madrasa baki raikké, no iskul baki raikké, no hospital baki raikké, no dhoóñr dhoóñr maincór gór baki raikké, no maiyafuain baki raikké, no atfal baki raikké, no cuyuk bura manúic baki raikké. 40,000 foijjonto cóhid óiye, hoóde 40,000. Yar babujudiyo aziya Misir, Kotor, Amerika, endilla hoekkán hukumote zibáre safka buli hoó, safka mufawadat, yáni ekkán sulhe goron dunu torfe. Yíanor mutallake aziya 2, 3, 4 mac guzori giyé de aijjó foijjonto mujahidin ókkole ze ekkán mowkif ektiyar goijjé, yíanottún ek zarra uddá no lore. Ze mowkif, añárar hukuk furafuri louthai diya foribó, zin zin Israile kobza gorí de félaiye zulman wa udwanan, ín bekkín añárare louthai diya foribó. Ek nombor corot. Dusra nombor corot óilde ki, Israilor ziyólor mazé añárar honó koidi baki no táka foribó. Tesra nomboror mazé 1967-or takhtitor mazé Filistin ar dase Israil diyan hukumot alok ówa foribó, añára zat siyada. Zat siyada mani oinno oinno hukumote zendilla goríyore asliha nobowiya rakí fare, askari rakí fare, ziyán asé eriya masalan, hukumot bolte za za kissú zorurot, ín bekkín endilla ekkán mustakil hukumot ówa foribó. Ar zibá takhtit asé 1967-or, íbar mazé to Mosjidul Aksa Filistinor mazé aizar goi. Yían loi honó mata no forer ar. Otometik aizar goi. Mutamuti hotá óilde ki, ze zulum goríyore ze zagagín kobza gorí loi félaiye, ín wafes louthai diya foribó. Toiyib. Ede ekkán hotá beci siyasi nukta nozor ekkán ciz buzá foribó de. Ze zagagín Israile mustautanat gorí kobza gorí loi félaiye Filistinottún, zaga ínore town banai félaiye tará. Boro boro kusur banaiye, fonduk banaiye, hospital banaiye, iskul banaiye, rud banaiye, zin zin itarattún proyojon, zorurot, ín bekkín itara moidan gorí félaiye. Al endilla ekkán Modina town itarare wafes di felon, yián ki bisuhula óibo? Ziyánor sabab aijja 2-3 mac foijjonto ei mufawadat safkar loi duradur gorí de, aijja foijjonto hól gorí no fare. Añí hotá uán hoibolla saidde, hakiki mujahid, hakiki jihad, córi jihad unore hoó, itara ze mowkif ektiyar goijje, ziyántu óite 7 Oktobar óite loiyore ziba Tufanul Aksa hamla goijje, yíantu óite loi aijja foijjonto uggwá kalima tagayur tabdil no. Nizor mowkifor mazé mozbut. Yíantu óite loiyore 10 bosór lorai gora foille goijjum, tar bade añárar mowkif tana no lorim. Ín óilde ki mujahid, sohi mujahid, sohi jihad, córi jihad. Noile onora lela gorí so, kutub bini goró, ulama hazrat ókkol. Añí hoiddé hotá yíanor mazé. Allah taala tarare intesar gorouk, kamiyab gorouk. Ar mujahidin ókkolor ze tara, yani tara tasmim hodir musammem, itarar mowkif yíanor mazé Allah kamiyab gorouk. Ar Gazzar mazé zedukkún abiriya ókkol, gura fuain hún, maiya fuain hún, bura maincór hún, céh ókkolor hún, ín Allah dase bekar no gorouk. هذا والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.